Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour sa Vandredi le 9 Avril. E nou demar bilten avek bann gran tit. 27 dimoun ki ti lo progranm URS in aprezan ganny anploye konman asistan ansenyan avek Minister Ledikasyon. Lotorite zone endistriyel pe fer serten lokater sorti dan batiman leve debrouye akoz zot annan gran aryeraz lo zot peyman lokasyon. Lakour Siprenm in anvoy pour mwan prosen son desizyon final si gouvernman pou rann lafanmir Delorme zil Coëtivy ouswa pey zot larestan larzan ki gouvernman ti dwa zot letan i ti aste sa zil. Prezidan Ramkalawan ansanm avek en delegasyon ki enkli manm kor diplomatik in al lo en vizit 4 zour lo bann zil elwanye. E Prezidan in anvoy en mesaz kondoleans pour Larenn Elizabeth II, swivan lanmor son msye, Prens Philip. Prens Philip in mor bomaten a laz 99 an. Nou war bann detay sa bilten aprezan. 27 dimoun ki pe travay kot diferan lekol e ki ti lo progranm URS in aprezan ganny anvoye par Minister Ledikasyon konman bann asistan ansenyan. Zot pou asiste ansenyan dan laklas depi nivo lakres ziska P2. Ozordi, zot in asiste en sesyon formasyon e zot in ganny diferan lenformasyon lo sa nouvo post ki zot pou okipe dan lekol. Rosetta i enn parmi sa bann dimoun ki ti lo URS, ki en progranm pour asiste dimoun ki pa dan lanplwa avek en travay, in aprezan ganny anploye par Minister Ledikasyon konman en asistan ansenyan. Pour lemoman, i pou baze kot lekol primer Pointe Larue. In toultan anvi vin en ansenyan e la son rev in vin vre. Letan mon ti'n ganny sa loportinite anba URS, mon'n servi li, i fer mon pli kontan ki apre mon annan en pti garson konmsi mon le ed li plis, en pti kontribisyon ankor plis dan lafanmir avek mon de zanfan, apre en lot ankor, i annan en lot pti mon ser ki la. I annan antou 27 dimoun ki ti lo URS e ki ti pe travay dan lekol, e baze lo zot performans, zot in ganny anploye konman asistan ansenyan depi nivo lakres ziska P2. Direkter Zeneral pour Petite Enfance e Ledikasyon Primer, Cyril Pillay, i dir ki annan antou 37 post asistan ansenyan ki Minister Ledikasyon pe ofer dimoun ki ti lo URS e ki ti pe deza travay dan lekol. Pandan ki zot dan lekol, bann head teachers, management lekol in travay ek zot pour zot konpran en pti pe ki sa louvraz entails, an ka ki zot ganny swazir. E apre ki bann head teacher ti'n fer zot rekomandasyon, zot in swazir bann partisipan ki zot santi i meet kriter, la in annan interview. E pandan sa interview, in annan en panel. E lo sa panel, in annan HR, in annan bann zofisye minister, e osi manm management lekol. Ozordi, sa 27 asistan ansenyan in asiste en sesyon formasyon kot zot in ganny eksplike ki mannyer zot pou siport laprantisaz zanfan dan lekol e diferan benefis ki zot pou gannyen dan zot nouvo post. When I say stimulating, motivating place, it's a conducive environment where pupils, parents and everybody feel welcome. When they come to school, they enter the class, they say, "Wow, I love being here." Colin in fer 6 mwan lo URS e la i pou travay kot lekol Plaisance Primer. Bann leksperyans ki mon'n akimile pandan sa bann letan ki mon'n dan lekol, e mon war ki i sanmenm sa domenn mon krwar ki mon sipoze pe kontinyen ladan, e mon byen apresye. Mon ankouraz bann lezot garson, bann lezot msye osi pour vin devan, pour pran bann loportinite ki annan, espesyalman dan sa letan la kot nou pa kapab swazir tou keksoz ki nou ti a kontan, me sa i en loportinite pour ki nou kapab al ladan. Msye Pillay pe ankouraz sa bann nouvo asistan ansenyan pour kontinyelman devlop zot kapasite. Sa induction zisteman ki nou'n fer ozordi, se nou'n koz en pti pe lo career path avek zot. Akoz en teacher assistant li, apre ki i upgrade son lekor, apre ki ler i montre sa lentere dan son travay, i kapab ganny promosyon, i kapab vin sa ki nou apel en supply teacher. E ler i vin en supply teacher, byensir, i pou resevwar training. I kapab osi, apre ki i fer teacher assistant pour en pti pe letan, i kapab al site, kot i swiv sa ki nou apel en diploma program. So, in fact, pour early childhood, sa dernyen 8 an, nou'n pran plis bann teacher assistant ki nou'n promote pour vin teacher. In osi dir ki Minister Ledikasyon pe regarde lekel lezot post ki zot kapab anploy bann dimoun ki ti lo URS. Serten lokater kot batiman Leve Debrouye pe ganny demande pour sorti dan sa landrwa. Lotorite zone endistriyel i dir ki sa se bann lokater ki annan gran aryeraz lo peyman zot lokasyon. Tou bann aryeraz ki lafen Mars i ariv en pe plis ki 5 milyon roupi. Tou sa bann lokater ki an defo i annan en mwan pour sorti dan sa landrwa. I fer 35 an depi ki Mona Payet i koud. An se moman i en koudriyez pour biznes YP Creations, ki in dir in pas lo son garson. Mona i dir ki fer apepre 2 an depi ki sa biznes koud i baze dan batiman Leve Debrouye Providence e i pe sirviv plis lo bann louvraz kontra. YP Creations i parmi bann biznes ki pe ganny demande pour sorti dan sa landrwa. Mon pa pe konnen ki'n arive, selman zis nou ti ganny telefonn Merkredi dan 3h30. I dir mwan pou annan en meeting ek CEO, konmsi son yer, Zedi. Me sa apre yer, letan nou'n ale, nou de Yannick, i dir mwan, i dir ek nou pour dir zot pe, nou pou bezwen bouze. I donn nou ziska le 7, akoz zot pou bezwen landrwa. Tir tou sa ki nou konnen nou annan ladan, sorti. Be nou santi nou de lebra i tonbe. Ou pe mazinen kote ou pou ale. E wi. Zot in dir ki zot pe vin fer dan batiman? Wi, dir zot bezwen vin fer lofis. Akoz zot osi zot pe bouze laba. Zot bezwen la, dan building pour vin fer zot lofis. Tou le mwan ou ti pe pey ou rent? Wi, ti peye, selman dan sa en an, lannen pase ziska la, pa ti ankor peye. Wi. Ou pe mazinen petet sa ki rezon zot pe ganny demande pour sorti? Mon pa tro krwar, mwan. Wi, pa tro krwar sa. Akoz nou, nou ti pe esey fer, nou pe fer sa pour nou kapab repey zot. Mona i dir ki la i vwar zot dan en sitiyasyon ki difisil. Nou pa pe konnen kot pou ale, sa ta keksoz ki ou trouve la anndan, ou pa konnen kot pou al mete la anndan kot mwan. Lakaz, anyway, lontan mon ti koud kot mwan kot lakaz, me ti napa sa gran kantite masin, sa gran kantite keksoz. Me la prezan keksoz in plis, latwal, masin, ou pa pe konnen. I demann ou zis al aranz kot ou, al fer en gran store. Ou met tou sa bann zafer ladan. Apard kot ou, pour fer ou biznes kot ou, pa pe war okenn lezot landrwa? Non, pa pe war, akoz landrwa i ser, enn de landrwa yer mon'n regarde, mon'n telefonnen, landrwa kout 19 000, 20 000, 25 000. Be kote ou pou al apiye ek sa? Pa fasil. YP Creations ti le sel biznes ki ti koz avek nou lo sa sitiyasyon. Nou ti kontakte Sef Egzekitif Lotorite Zone Endistriyel, Roy Collie, ki'n konfirmen ki i annan serten lokater ki pe ganny demande pour sorti dan sa batiman. An partikilye, wi, nou annan apepre 10 tenant ki nou'n kontakte zot e nou'n rankontre zot isi kot nou lofis Green Corner, pour nou donn zot en let e osi zot statement of account lo konbyen zot dwa. E dan sa let nou'n donn zot en mwan notis pour zot vacate zot premises, Leve Debrouye. Enn rezon se ki akoz zot annan en aryeraz ki parmi zot i annan ki vreman bokou. Se akoz zot aryeraz i bokou ki nou donn zot en mwan, according to zot kontra ki zot annan. E zot pe dir, pour dir rezon ki zot pe ganny demande pour sorti, i akoz lotorite pe bezwen sa landrwa pour fer biro. Wi, si ou'n swiv byen Lasanble, Lasanble in donn nou zis 6 mwan bidze pour nou rent kot nou ete la. Sa ve dir, obviously, aye, apre 6 mwan, apre Zen, nou pou napa en landrwa pour nou lofis. E wi, mon konfirmen ki lobzektif sa let pour nou evict zot, se ki IEA pe move laba kot sa building Leve Debrouye. Sa ve dir zis 10 tenant ki pe ganny demande pour sorti? Pour le moman, zis 10, akoz sa landrwa kot nou pou antre, plan in ganny fer according to nou bezwen lofis, nou bezwen nou lofis ki nou bezwen. Alors, zis 10 pour le moman ki'n ganny demande. Msye Colin fer sorti ki pli ba sonm ki bann lokater i peye kot sa batiman i apepre 4000 roupi par mwan, e zot pey dapre grander lasal ki zot lwe. I dir ki laport lotorite i toultan reste ouver pour bann lokater vin diskit avek zot pour kapab ariv lo en laranzman pour zot pey sa ki zot dwa. Sa bann aryeraz avek sa bann zisteman i avan COVID-19. Mazorite zot aryeraz i avan 2019. I annan plis ki 2 an, i annan plis ki 3 an. Si COVID-19 in afekte zot, nou ti ava ekspekte ki zot vin kot nou pour sa peryod letan, 1 an ki ti annan COVID, nou ti ava kapab konsidere, e nou ankor kapab konsidere si zot vin kot nou pour dir nou. I annan ki vreman, vreman bokou. Si mon nonm figir la, probably dimoun pou soke kantite aryeraz i annan. So, mon ti a pli kontan zot war semen pour vin kot nou pour dir nou, look, nou annan en aryeraz ki bokou, e mon asir ou, mon garanti ou ki nou ti pou kapab tonm lo en konpromi as to ki mannyer zot kapab repay. En repayment plan, nou apel sa. E i annan ki ler vin kot nou, nou dir zot. Nou dir zot, menm si zot sorti, zot pou bezwen pey zot det. Akoz si zot pa vin kot nou pour en repayment plan, ki pou arive? Nou pou anmenn zot ankour, Rent Board. E mon ava dir ou en keksoz. I annan menm dimoun laba ki'n deza al Rent Board, ki nou'n ganny nou case aye, e still zot pa'n peye. Savedir zot pa'n ekout lord lakour. E sa i vreman danzere. Annefe, ki kantite larzan ki sa batiman, bann tenant i dwa? Well, nou rekonsilyasyon as of Mars, 31 Mars, i montre nou ki annan en pti pe plis ki 5 milyon roupi ki bann tenant pa'n peye tou sa letan, a longer ditan. E sa 5 milyon roupi ti kapab en reveni pour lotorite? Obviously, en reveni pour lotorite. I ti kapab, petet si nou ti'n ganny peye sa 5 milyon, nou ti a kapab annan nou larzan dan bidze pa ti ava koupe par lanmwatye, nou ti ava annan sa 5 milyon pour nou pey nou rent isi. Msye Colin fer rapel ki bann ki annan det avek sa lotorite i annan ziska le 15 Me pour vin pey zot aryeraz san ki aksyon i ganny pran kont zot. I dir ki depi ki'n fer sa lanons, i annan bokou dimoun ki'n vin pey zot det. Annefe, zis pour sa 2 zour, Merkredi ek Zedi, i dir sa lotorite in anmas pros 500 000 roupi avek bann pti biznes. Lakour Siprenm in ranvoy pour pli tar mwan prosen son desizyon final konsernan lavenir Koi TV. Son ansyen propriyeter, bann zeritye dan lafanmir Delorme, pe demann lakour pour fer gouvernman swa retourn sa zil avek zot akoz i pa'n onor peyman pour sa zil, oubyen i pey zot larestan larzan ki i ti dwa zot avek lentere. Sa zafer ti pas devan Lakour Siprenm bomaten. Bomaten, Alain Hoareau, ki enn bann zanfan adoptiv Msye André Delorme e ki ti pe reprezant son bann ser dan lafanmir, ti vin kot Lakour Siprenm pour vin ekout desizyon lakour lo ki pou arive avek Koi TV. Sa zafer ti pas ankour pour premye fwa an Mars lannen pase. Koi TV i en zil ki defen André Delorme ti erite an 1948 apre lanmor son madanm Lafrans, Marie-Anne Hélène Hardy. An 1979, gouvernman Prezidan France Albert René ti aste sa zil pour 4 milyon roupi. Mon papa ti forse vann zil anba rezim Albert René. Enn premye zil ki Albert René ti pran. Ti pey li, anfen, son lof ti 4 milyon roupi, e mon papa ti napa ase ladan. Ti annan pour aksepte. Albert René, i pa demann ou pour make en offer ki ou, konbyen ou pe vann ou zil. Akoz sa lepok, mon papa ti annan en, mon krwar ti group Mediterranean Group ki la Sainte Anne, zot ti anvi aste zil pour 500 milyon roupi. Dan sa zafer, avoka ki pe reprezant bann manm lafanmir Delorme, Frank Elizabeth, pe demann lakour pour rann lafanmir Delorme Koi TV ouswa pey zot larestan larzan ki gouvernman i dwa zot. Lefe i reste ki le 13 Desanm 1979, Msye Delorme, ki ti propriyeter zil Koi TV, ti vann li avek gouvernman pour 4 milyon roupi. E dan son lavant, gouvernman ti dir, nou pe pey ou, in fact, 2.5 milyon roupi dan lavant, epi ti annan en balans pour peye 1.5 milyon roupi. E dan sa lavant menm, i mete bann kondisyon dan lekel sa balans larzan pou ganny peye, e zot ti dir 300 000 roupi pou ganny peye tou le mwan, ziska ler sa balans 1.5 i fini ganny peye. E gouvernman ti menm met en lipotek lo Koi TV an faver Msye Delorme. E sa lipotek i ankor la, ki vedir sa det 1.5 milyon roupi pa'n zanmen ganny peye. E ler nou'n anmenn kes ankour, nou pe demann lakour premyerman pour cancel sa lavant ant gouvernman avek lafanmir Delorme, akoz i annan en balans larzan ki pa'n ganny peye, ki fer ki sa lavant i pa valid dan lalwa. E nou demann Lakour pour fer zil retourn dan propriyete, posesyon fanmir Delorme. E fanmir Delorme i annan pour rann gouvernman son 2.5 milyon roupi. Sa premyerman ki nou pe demann Lakour pour fer. Dezyenmman, nou dir Lakour, be si sa pa posib, then dir gouvernman pey nou sa balans larzan 1.5 milyon roupi, e zot kapab kit zil Coëtivy. Sa ki devan Lakour an se moman. Nou'n kontakte biro Attorney Zeneral pour ganny zot pozisyon lo sa ka, e zot dir zot pa pe fer okenn komanter pour le moman, ziska ki Lakour i donn en desizyon. Prezidan Wavel Ramkalawan in dir ki byen vizit ki i pe fer lo bann zil elwanye avek en delegasyon kor diplomatik i fason ki i pe remersye zot pour led ki zot pei in donn Sesel pandan bann moman difisil ki pei in pas ladan fas a sitiasyon COVID-19. Minis Zafer Etranzer e Tourizm, Sylvestre Radegonde, e Minis pour Lakiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman, Flavien Joubert, i osi form par sa delegasyon. Prezidan avek son delegasyon in kit Mahé bomaten e zot ekspekte vizit kat zil avan retourn Mahé Lendi. Bann pei ki'n ganny reprezante lo sa vizit lo bann zil elwanye i Lasin, Larisi, Lafrans e Zapon ki'n ganny reprezante par zot anbasader, e Sri Lanka e Rwayom Ini ki zot, zot in ganny reprezante par zot chargé d'affaires. Prezidan Wavel Ramkalawan avek son delegasyon pou al vizit Aldabra, Astove, Farquhar e Desroches. Premye zil ki sa delegasyon pou ale ozordi i Aldabra, kot zot pou reste ziska Dimans. Aldabra i spesyal e anplis ki sa i enportan pour note ki i anba SIF e se mwan ki patron SIF. Me anmenmtan nou pou annan bann diplomat avek nou e pour mwan se en fason pour dir mersi. Konnen pandan sa lannen kot nou'n pas dan bokou difikilte atraver COVID, se sa bann pei ki'n la lo nou kote. Pa zot tou ki pou kapab, pa tou zot reprezantan ki pou la, me mazorite zot reprezantan pou la. So, i en fason pour dir mersi. Nou napa gran, gran larzan pour nou donnen, me nou kapab fer en pti keksoz. So, from Aldabra aprezan, anmenmtan zot ava ganny sans pour admir labote sa atoll ki Sesel in fer kado limanite. E zot ava osi regard lo kote konservasyon. An sortan Aldabra, delegasyon pou al Astove, kot laba Prezidan Ramkalawan pou inogir proze fotovoltaik lo sa zil. Astove aprezan i vin en zil IDC ki pou servi lenerzi soler. So laba mon pou inogir sa farm. E la nou pou ganny zwenn par VP, VP tou pe vini avek Minis Finans. Zot ava zwenn nou laba. E from Astove nou pou al Farquhar, kot ankor enn fwa nou pou inogir sa laferm. E anmenmtan i pou donn nou delegasyon gouvernman, prensipalman, sa sans pour war ki mannyer Farquhar pe refer, parski parey ou konnen ti ganny devaste avek siklonn Fantala. An sortan Farquhar, delegasyon pou desann Desroches, kot la Prezidan i dir i pou servi sa lokazyon pour promouvwar avek sa bann diplomat sa zil konman en lotel kot ler zot bann VVIP i vin konze Sesel, zot kapab an retour promouvwar Desroches avek sa bann viziter. Eski dan ou vizit osi avek sa bann manm kor diplomatik, i petet pou vwar potansyel lenvestisman dan bann zil osi? Wi, byensir. Letan ou dan en sitiasyon relaxed, ou koz kantite keksoz. Ou kapab, apre dinen, zanmen ou zwenn diplomat apre dinen. Me apre dinen, ou kapab ganny en pti konversasyon lo en proze spesifik. I annan bann diferan fason pour fer li. En pe parey Lanmerik. Letan ou war Prezidan Ameriken i anmenn en sef deta Camp David, se pour annan en pe lwazir, e letan pe fer lwazir, anmenmtan ou koze. Sa vizit in finanse par Lofis Prezidan e Prezidan Ramkalawan i dir ki pour le moman i pa ankor konnen konbyen pou koute. Lenn in fer nou kado, par egzanp, en bato Coast Guard ki kout plis ki 16 milyon dolar. Lasin pe donn nou SBC House ki kout en lot sepa konbyen milyon dolar. Ki mannyer ou konpar sa avek en pti trip, menm si i ariv 3 milyon roupi? Se sa ki nou bezwen reflesir lo la. Prezidan i osi akonpannyen lo sa vizit par son madanm, Linda Ramkalawan. Pour selman akonpanny Wavel lo sa trip e pour osi ganny sa sans pour mwan annan en relasyon osi avek, pour konn sa bann anbasader en pe plis, lo en kote pli enformel. E osi pour mwan ganny sa sans pour mwan vizit Aldabra, akoz mwan, I'm sure, i rev tou Seselwa pour en zour kapab ariv laba. E anbasader Franse Dominique Mas e anbasader Sinwa Wei Guo, toulede in dir ki zot santi zot vreman sanse pour ganny sans vizit bann zil kot pa bokou dimoun i ganny sans ale. Zot dir ki zot pou servi sa loportinite pour vwar sirtou progranm konservasyon sa bann zil e sa ki konsern sekirite maritim. Ça va me permettre effectivement de voir une partie du territoire seychellois auquel nous n'avons pas forcément accès. Et je remercie vraiment le gouvernement seychellois et le président des Seychelles de cette invitation. C'est important pour nous, diplomates, de prendre conscience de l'immensité de ce pays et d'aller voir sur le terrain les questions de sécurité maritime, puisque nous allons tourner dans une zone qui a été sujette pendant longtemps à la piraterie maritime, dans laquelle continue de sévir un certain nombre de trafics. C'est aussi une visite importante si on veut aborder les questions d'environnement, de biodiversité, de protection de l'environnement. On va pouvoir aller voir sur place comment justement les équipes seychelloises, les équipes de la Seychelles Island Foundation abordent ces questions-là. Ah, ce serait une expérience extraordinaire parce que c'est la première fois qu'on organise ça et surtout, cela va nous montrer la diversité, la grandeur des Seychelles. Parce que Seychelles, en ce qui concerne la zone maritime, c'est vraiment un grand pays. Mais cette fois-ci, on va vraiment voir de nos propres yeux quelle est la grandeur et la diversité et surtout la qualité de protection de l'environnement, des îles. Pour moi, je suis vraiment excitée. C'est une occasion extraordinaire pour faire une promotion, une publicité pour les Seychelles. An sa ki konsern lakantite ka COVID-19, depi dernyen mizazour, Minister Lasante in rikord 59 nouvo ka. In annan trwa ka lo Praslin, trwa viziter e 18 travayer IDC ki lo GOP. Larestan bann ka ki'n raporte i lo Mahé. Antretan, 105 dimoun in ganny large. E zisteman, i annan lekip contact tracing ki'n ganny en nouvo zouti ki zot pou fer zot travay bokou pli fasil. Sa i en laplikasyon elektronik ki kapab rikord lenformasyon kote en dimoun ki'n teste pozitiv pour COVID in ale e lekel ki in annan kontak pros avek. Sa laplikasyon in ganny fer par Space 95 ki dir tou mezir sekirite in ganny pran pour fer sir ki okenn lenformasyon personnel pa ganny vole. Sa laplikasyon ki apel Contact i vreman fasil pour servi. Apre ki en dimoun in download li lo son telefonn e anrezistre, i servi kamera son telefonn e scan kod bann landrwa kot i ale, oubyen kod lo telefonn sa dimoun ki i pe annan kontak pros avek. Sak dimoun oubyen landrwa ki anrezistre avek Contact pou annan zot prop kod ki zot kapab enprimen e met dan en landrwa kot dimoun pou fasilman trouve. Par egzanp, sant dyagnostik kot Lopital Sesel i aprezan annan son prop kod ki'n ganny enprimen dan lofis apartir sa app Contact. Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Gedeon, ti fer en pti demonstrasyon dan 2 segonn pour montre ki mannyer i marse. I pe ankouraz tou dimoun pour servi sa app. Plis dimoun i ganny vaksinen, pli i efektiv. So sa app osi parey. Plis dimoun i servi, i download, i servi li, pli nou contact tracing i vin pli efficient. Sa laplikasyon in ganny kree par kat zenn kot Space 95. Sa i George Esparon, Eric Noel, Leroy Lespoir ek Gregory Panagari. Zot tou zot vreman fyer pour sa lakonplisman. Sakenn in zwe diferan rol. Gregory ti plis lo kote lantrennman ek sipor. I'm happy to help the country out as much as I can. It's very important that the country has a facility to enable them to have a better contact tracing system, because we've seen over the past few months it has been quite some trouble for the contact tracers being over there in the offices. Enn bann benefis sa laplikasyon an sa ki konsern lalit kont COVID-19, se ki avek letan i pou konmans ranplas bann form ki dimoun i bezwen ranpli sak fwa zot al dan en biro. Menm si sa metod i marse, i kantmenm annan sa kontak fizik avek papye ek bolpenn. En lot laspe sa laplikasyon se ki i kapab scan kart idantite. I gratwit pour download sa app, menm si i pe kout Space 95 plizyer san mil roupi pour akonpli sa proze. Space 95 pe fer kado sa laplikasyon Minister Lasante. In 2020, Space 95 reached a milestone. It reached 25 years of its existence. We had planned to celebrate that milestone, but then COVID-19 happened. We nevertheless thought that we needed to show solidarity with the people of Seychelles during this difficult period, and we came up with the idea that to help the health authority members, to help the health workers make their life easier, to use technology to do that. Lenformasyon ki sa app i anrezistre i reste lo telefonn sa dimoun ziska ki i deside pour partaz li avek Minister Lasante. Enn fwa ki lekip contact tracing in ganny bann lenformasyon, zot pou kapab fasilman vwar bann landrwa kot sa dimoun in ale e lekel ki in annan kontak avek. I pou menm kapab vwar sa bann landrwa lo map. Apard non ek nimero telefonn sa dimoun ki'n anrezistre avek sa app, sa app i osi rikord nimero kart idantite oubyen paspor. Bann lenformasyon ki si i tonm dan move lanmen, i kapab ganny servi pour frod oubyen lezot aktivite ilegal. Msye Moutia i dir ki sa app i vreman sekirize. Sa lenformasyon, kan i ganny shared avek bann lotorite lasante, i ganny hosted dan sistenm gouvernman. I ganny hosted par DICT, mon ti mansyonn zot konman en technical partner, i ganny hosted par DICT. E DICT pa pe host zis sa lenformasyon, pe host lenformasyon antye gouvernman, e mon ekspekte zot sistenm sekirite i ase solid, i ase tight. Savedir, napa okenn risk ki sa lenformasyon pou sorti pour rezon komersyal, definitivman pa sorti kot nou, akoz nou napa akse ek sa lenformasyon. Nou'n met tou fason sekirite posib dan sistenm. Sa sistenm in ganny aprouve pour le moman par Google e i in the process of being approved par Apple. E zot, zot ensiste, akoz i en sistenm, parey ou pe dir, kot lenformasyon ase sansib, zot ensiste dan the highest level of security. Nou pou prouv avek zot ki nou sistenm i secure, ki nou sistenm i, I would not say it's not hackable, me selman i almost there. E si nou'n kapab prouv ek zot, mon krwar nou'n prouv nou pwen. Savedir, nou annan ase, nou annan en high level of confidence ki nou sistenm i quite secure. Nou'n rod komanter Minister Lasante konsernan son polisi lo laspe konfidansyalite sa laplikasyon, me nou pa'n ganny okenn repons. Par kont, Msye Moutia i dir lafason ki sa app in ganny fer, i napa okenn akse avek bann mesaz oubyen portre personnel lo telefonn en dimoun. E avek korperasyon tou dimoun, sa app i ekspekte fer ki sitiasyon COVID-19 dan pei i ganny zere pli byen. SBC ti'n kontakte Labank Santral apre ki nou ti'n aprann ki serten biro desanz pa ti pe fer serten tranzaksyon deviz etranzer. E dan en kominike, Labank Santral in konfirmen ki'n ganny serten sa bann rapor konmkwa ki annan labank ek biro de chanz ki otorize pour fer tranzaksyon deviz etranzer ki pa pe aste deviz etranzer avek kliyan. Labank Santral i dir ki dan sa bann dernyen zour, valer roupi in vin pli for vizavi bann lanmonnen prensipal. Zis pour donn legzanp, ozordi, an mwayenn, 1 dolar Ameriken ti pe esanz pour 19 roupi 85 sou, konpare avek 21 roupi 35 sou lafen Fevriye e 20 roupi 95 sou lafen Mars. Labank Santral i dir ki lenformasyon ki pe ranmase pe montre ki demann pour deviz etranzer in tonbe. Sa i dir i akoz lekspektasyon ki valer roupi pou vin pli for, savedir dimoun pe espere pour kapab aste dolar pli bon marse. I osi annan sa sitiasyon kot pe annan plis deviz ki pe ganny vann la ki valer roupi pe monte. Labank Santral i dir ki i pe swiv sa sitiasyon de pre e pou pran aksyon neseser pour asir bon fonksyonnman marse deviz etranzer. Lasanble Nasyonal in aprouv bidze trwa antite ki tonm anba minister responsab pour finans, sa i Komisyon Reveni, SRC, Komisyon Komers Zis, FTC, e Financial Intelligence Unit, FIU. Bidze pour Komisyon Reveni, SRC, i pour en sonm 139.7 milyon roupi, en logmantasyon 3.5 milyon konpare avek lannen pase. 75 poursan sa bidze pou al dan depans saler. Dan son lentrodiksyon, Minis responsab pour Finans, Naadir Hassan, ti eksplike ki an 2020, SRC ti kolekte taks pour en valer 6.37 bilyon roupi, 47 milyon an plis ki ti'n prevwar, e sa malgre difikilte ekonomik pour rezon COVID-19. Pour lannen 2021, SRC i ekspekte kolekte taks pour en valer 6.17 bilyon roupi. Business tax pou sorti 33 e kek poursan pou desann 15 poursan. Eski i pou afekte lakantite larzan ki zot pe mazinen anmase pour sa bidze 2021, 6 pwen kek bilyon? I annan zis apepre 10 poursan biznes ki pe kontribye apepre 80 poursan koleksyon business tax. E sa i plizoumwen bann gro konpannyen. E nou'n touzour met lanfaz lo gro konpannyen, go towards, go after sa bann gro konpannyen. Me ki nou'n war atraver sa revi, se ki bann pti biznes, bann SME, zot osi zot annan en gran rol dan koleksyon. E FA4JR in montre nou kantite under declaration i annan avek sa bann lezot biznes, sa bann SMEs. I annan bokou evasion ek false declaration par sa bann biznes. Savedir zot bann sekter ki pe aktyelman tre prodiktiv e zot sipoze fer zot kontribisyon ki zot kapab. So, ler nou pou osi improve on enforcement, atraver sorti osi lo zis self-assessment e al lo default assessment, sa osi pou ede capture sa bann biznes ki pa pe neseserman deklar zot right income. E sa 263 milyon ki zot dir i dan staz prosekisyon aktyelman, i azour pour zot kapab anmenn devan lakour? Nou annan an se moman 25 ka, se AG's Office, basically, ki anmenn nou bann case ankour. So, nou bann legal officer, zot met ansanm bann plent e tou bann lenformasyon ki AG's Office i bezwen. Nou annan dan sa bann ka de ki basically zot ti pe organiz zot loan and so on pour zot kapab pey zot det. E nou ti annan bann case ki ti'n fini pas lakour an avan, si ou le, mon krwar mon annan trwa case kot sa bann dimoun i pe fer zot bann laranzman pour zot settle zot det. Me selman, i annan case, mon krwar nou annan en case an partikilye kot menm si sa det in pas ankour, i pa ti en gro det, sa dimoun i still pa comply, so nou zis fer sa case retournen ankour. Bidze pour Komisyon Komers Zis in osi ganny aprouve pour en sonm 14 milyon roupi. Sa antite ti etabli an 2008 pour restabiliz lekonomi pei. Eski i annan serten panse ki, oubyen konsiderasyon zot kapab mazin lo la, anver petet met serten kontrol lo serten kalite komodite ki permet kapab siport en pe nou bann fanmir ki en pti pe pli vilnerab dan bann sitiasyon difisil parey ki nou pe pas ladan ozordi? Bann mezir ki nou pe pran, nou war ki to lesanz pe desann e sa i sipoze annan en lenpak pozitiv lo pri marsandiz. I annan bann reform ki pe fer dan STC ki la pour anchor pri. E byento, mon krwar nou pou war en pe rezilta sa travay ki pe ganny fer, en travay entansiv. So, mon krwar i annan issue shipping ki nou pe gete. So, ki nou pe fer, nou pe pran tou sa bann fakter ki enpakte pri en komodite ler i ariv dan pei, e regarde ki bann mezir ki nou kapab redwir son kou. Ki bann keksoz ki ou panse ou ti devret annan lotonomi lo la, pour ou kapab fer marse ou lenstitisyon e pour ou kapab fer morde ou lenstitisyon. Given ki nou en lenstitisyon ki annan sa, ki nou bezwen sa lendepandans, given ki nou fer investigation dan bann diferan case parey bann lezot lotorite. So, avek financial ek administrative autonomy, byensir, avek serten nivo responsabilite ek safeguard anndan, petet nou pou kapab pli zer nou larzan en pe pli byen pour nou kapab servi li dan bann lenstans ki nou bezwen. Akoz sa osi, sa financial and administrative autonomy, i en keksoz osi ki COMESA osi i koz bokou lo la, e bann lezot ziridiksyon osi i pouse lo la. Lasanble Nasyonal in osi aprouv bidze Financial Intelligence Unit, FIU, pour en sonm 19.1 milyon roupi. Prezidan Wavel Ramkalawan in anvoy en mesaz kondoleans pour Larenn Elizabeth II, swivan lanmor son msye Prens Philip. Dan son mesaz, Prezidan in dir ki Prens Philip, ki osi Duke of Edinburgh, ti dedye son lavi o servis piblik e i ti angaze dan plizyer koz ki in deservi avek bokou pasyon e lentegrite. Prezidan Ramkalawan in osi dir ki pandan sa dernyen sis deseni, Prens Philip in deservi lafanmir rwayal, Rwayom Ini e Commonwealth avek dinyite e loner. Isi Sesel, Prezidan i kontinyen, nou pou toultan gard souvenir vizit Prens Philip e Larenn Elizabeth isi an 1972. Prezidan i dir ki dimoun pa pou oubliy Prens Philip e ki son kontribisyon e lakonplisman pou kontinyen reste koman en lenspirasyon pour pep Seselwa. E lo non gouvernman e pep Seselwa e lo son non personnel, Prezidan in eksprim son senser kondoleans pour Larenn, lafanmir rwayal, gouvernman e pep Rwayom Ini. E taler dan nouvel enternasyonal, nou pou osi koz lo lanmor Prens Philip. E Lasanble in osi anvoy mesaz kondoleans pour lafanmir rwayal e pep Britanik swivan lanmor Prens Philip ki ti annan 99 an. Prens Philip i sa zonm ki'n akote Larenn Rwayom Ini Elizabeth pour pre 70 an. Larenn Elizabeth i sef Commonwealth ki nou nasyon i form parti. E nou osi, koman en nasyon, nou annan lyen istorik tre for avek pep Rwayom Ini. Alor, pour sa rezon, mon eksprim lo non Lasanble nou respe, nou kondoleans e nou solidarite avek lafanmir rwayal Rwayom Ini e lepep Rwayom Ini. Mon asire ki, koman en nasyon, nou pou rann omaz pli elabore pour Prens Philip, me pour ozordi, mon ti a zis kontan si nou debout pour en moman silans an siny omaz, silvouple. Lo kote spor, i annan nazer e meyer atlet madanm pour 2019, Felicity Passon, ki pou fer en levennman saritab le 24 Avril. Letan i pou naze sorti La Digue ziska Praslin, e sa pou anba tenm Mind Over Matter Challenge. Sa levennman ki Felicity pou fer pou ranmas larzan pou kontribye anver proze lasante mantal an kolaborasyon avek Minister Lafanmir, Lazenes ek Spor. Bomaten, Felicity ti donn son reaksyon pandan en konferans lapres. Felicity Passon i deza pe prepare pour fer sa levennman saritab le 24 Avril, kot i pou naze sorti La Digue pour al Praslin e apre retourn La Digue. Sa meyer atlet lannen 2019 pou anmas larzan pour kontribye anver en proze lasante mantal an kolaborasyon avek Minister Lafanmir, Lazenes ek Spor. E mon pe naz Praslin ale retour pour sey anmas ase larzan pour nou launch en proze avek Quality of Life. division. Oubyen menm sport i osi keksoz ki i pa fasil, I mean, nou dan en ta nou letan, e parfwa nou war nou pa pe improve. Me osi dan mon lavi osi, mon'n pas dan bann moman difisil. E selman mon vreman apresye, mon sanse ki mon'n ganny sa led ki mon ti bezwen. E so, i pour sa rezon ki mon'n swazir en proze avek lasante mantal, akoz mon krwar i vreman enportan ki dimoun i ganny sa sipor ki zot bezwen, ganny sa led, sa led ki mwan mon'n gannyen dan en moman difisil. Pour sa levennman, Felicity Passon pou naz 15 kilomet e pe ganny sipor plizyer partner kle parmi bann minister konsernen ek biznes prive. E osi mon pe travay avek SMSA, Coast Guard pour nou fer sir ki lakours pou rent safe pour mwan naze. E osi nou pou annan bann emergency protocol an plas avek SMSA, Coast Guard e Lifeguard Services. E wi, mon pou annan bann escort dan bato ek dan kayak ki pou obor mwan pour sa kours. En nazer ki ti etabli son non, nou a rapel byen, e gard son mark dan dernyen Zwe de Zil ki ti fer Moris an 2019. Felicity Passon, pli bon nazer feminen Sesel, i anbisye pour konplet sa levennman anba tenm Mind Over Matter Challenge. Mon espere ki sa challenge pou osi enspir bann lezot atlet, bann youth, tou dimoun actually, pour zwe zot rol dan lasosyete. Mon krwar ki sa challenge i, it's bigger than me. E wi, mon kontan ki mon pe fer sa, mon pe pous mon lekor pour mon give back. E vwala, se avek sa ki nou ariv a lafen sa bilten. Mersi pour ki'n swiv bilten e pas en tre bon wikenn.